Күрэхтэһии буоларын курдук 800 миэтэрэттэн саҕаланна. Икки саастаах тыйдар сүүрдүлэр. Бастакынан Дьохсоҕон сылгыһыта Егор Никонов баайбыт Кэскилээнэтин Жакей Ананий Харайданов сүүрдэн кэллэ. Чычымахтан Семен Канаев Майя диэн биэтин Александр Черниченко төһө да кымньыылаатар биэтэккэ иккиһинэн кэллэ. Оттон Дэбдиргэ кыыстарата мундуйдаан сүүрбэтэ. 1200 миэтэрэҕэ Дэбдиргэ сылгыһыттарын аттара сүүрдүлэр. 17 саастаах Чөрө Сайдаантан сиргэнэн хойутаан түстэ. Балачча хааллар да, утарсааччыларын ситэ баттаан, көрөөччүлэри улаханнык үөртэ. Уонна да ойуута уобута хайдан көрөн эрэ да чөрөс оҕонньордоро уон саастаах. Чөрөс кэлэр самыыларыгар олорто лап гына дьэ чөрөс дьэ чөрөйөн эрэр. Сүүрүү кыйылаҕа чөрөс! Сылгы кыһыны бу мииниллэн бэйэтэ хаттан нэдиэлэ курдук баалламаати кэлэ сүүрдэ. Отут ыстаарпытыгар хайдах буолла? Ыстааркыты дьонтон соһойбута буолуо. Эмискэ сылгылар түһэннэринээннэр. Ону эн Дьигини хамнаҕас сылгы. Аа, хойутаан түспүтүгэр кыайтардыбыт дии санаатын да? Суох, эрэллээх турбутум. 1200 миэтэрэҕэ аны нэһилиэктэр сылгыларыгар тыараһа биэтэ миисси эрэллээхтик бастаата. Кыттааччылар бары бэлэмнэнэн кэлэллэр булла дии. Ким даҕаны ылла даҕаны кэлбэт. Ыйдаан баайаҕын, үлэ-хамнас бөҕө хаса да үстэн-түттэн хаҕалаан киэһээҥҥи дылы. Мин оҕо сылдьан оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан тохсус кылаастан 11 кылааска ат сүүрдүбүтүм. Онтон бу кэлин былырыыҥҥаттан ыла бу төттөрү аппар тиийэн кэллим. Былыр-былыргыттан ат сүүрдүүтүн сүрүн көҕүн эмэ уксуутугар буолар. Бу да сырыыга үтүө үгэс тутуһулунна. Түксү хаттыга оннаттан убаһанаан иһин да уксаллар, сүөһү уксар да уксуохтара уксаллар. Бөлөҕөнөн тура-тура билигин уксуһа сылдьаллар. Былырыын Чөркөөххө буолбут сүүрдүүгэ хамаанданан киирсиигэ туора күөллэр бастаабыттара. Бу да сырыыга көрдөрүүлэрэ үчүгэй. Бакаа мииннэри үүрдүлэр, оттон үһүөн кыайдылар үс ат. Аны билигин Албан уонна э Хабиб барба кыайан таххыбыта, биир кыайбыта. Түөрт ат үүрэн, түөрү көлтө түөрт ат кыайбыт эбит, аны Албан үүрэрэ хаалла. Күн-дьыл бүдүө-бадаа да буоллар Дьөһөгөй оҕотун сүүрдүүтэ дьон санаатын көнньүөртэ. Эһиилги күрэхтэһии аны Баайаҕаҕа буолуоҕа. Парасковья Татаринова, Саха телевидениетэ, Таатта.